Hoijak Koktwmani bisingtwi Baijalbari Thanani police tei TSR Bahani Thansa Twidulmungbai Paharmura Amchaini Kainwi Plotni 6000 Siddi Buphang Tangkha police Patimungo Khoroksano Phano Romwi Manmani Koktwma Kwrwi Salfai kahan keno kaisa thayo fekmuni mani khani manjakmani Koktwma kasai phayo abahai keno fekmuni mani khani Twidulmungo ongkhori ka Manmani mankha police Hoijak Koktwmani bisingtwi sangrong salo Baijalbari Thanani police tei TSR Bahani Thansa Twidulmungbai Paharmura Amchaio Khlaiwi Kainwi Plotni 6000 Siddi Buphang Tangkha police Patimungo Khoroksano Phano Romwi Manmani Koktwma Kwrwi Tini before onuman 5:30 Ani thani khobor sopoikya je borkher belchora area o ganja khet tong hni khobor paikya khobor phaima loge loge no ani pura police team tai SDPO khowai notui sing jaga thangka jaga thangai sing aro duita plot trace out khlaikya duita plot milibar ganja buphang korma khatomang jaga bo tankha onuman ekta plot o 3000 দুইটা প্লট নিয়ে অনুমান 6000 বুফাং जों টাनै গাবি ফিয়া Abahai keno faile salo bo abahai sakhamuna harsakni hini saka Baijalbari Thanani Tripura Siddi Buphang Tangkha Chini Khorang